Ḽiṅwe ḽa mazhakanḓila vha khasho fhano SABC vhane zwa zwino vha khou shuma sa muhulwane wa mashumele kha vunḓu ḽa Limpopo Vho Freddy Sadiki vha khou ṱutshela mushumo wavho hune vha khou ya u awela hune ṋamusi ndi ḓuvha ḽavho ḽa u fhedzisela. Vho Sadiki vho thoma u shuma Phalaphala FM i tshi kha ḓi vhidzwa nga ḽa Radio Venda nahone vho shuma lwa miṅwaha ya fumbili sumbe. U pfa zwinzhi ri na vhone vhaṋe Vho Freddy Sadiki. Mushavheni madekwana ri khou vha ṱanganedza ṱhamusi nga u tou pfufhifhadza kha vhone vhaṋe u ṱuwa havho vha khou pfa zwi tshi khou amba mini khavho? Eh, zwi khou amba u wana tshenzhemo u bva tshe nda ḓa SABC uri musi ndi tshi ḓa hafhanoni SABC ho vha hu na zwinzhi zwe nda vha ndi sa zwi ḓivhi fhedzi ndi khou wana uri ndi ḓi shela mulenzhe kha zwe zwa itea SABC musi ndi tshi khou ṱuwa ndi khou pfa ndi khou fushea vhukuma uri ndi pfa ndo guda zwinzhi kha vhashumisani vhe nda shuma navho na nḓowetshumo ya vhudavhidzani nga u angaredza. Ndi mini zwihulwane zwine vha nga ri vha khou zwi sia kana zwine vha khou ri vha ḓo humbuliwa ngazwo na nga murahu ha miṅwaha ya fuṱhanu ine ya khou ḓa uri hafha SABC ho vhuya vha na Vho Freddy Sadiki? Ndi vhona unga vhathu vha ḓo sedza tshumisano ine ya vha hone zwino vhukati ha zwiṱitshi zwiraru zwine zwa vha hone Limpopo sa mafhungo a Limpopo khombo. Ni ḓo humbula uri kale zwiṱitshi zwoṱhe zwo zwi tshi ita zwi tshi shuma nga zwoṱhe fhedzi zwino ho no vha na tshumisano zwine zwa fhaṱa zwa no vhidziwa pfhi social cohesion ndi vhona unga ndi zwithu zwihulwane ngauri a zwi shumi fhedzi kha SABC zwi dovha zwa shuma kha vunḓu na kha shango nga u angaredza na mafhungo a kushumisele ka zwiṱitshi hune ha shumiwa na vhathu nga maanḓa ni ḓo vhona zwino nga maanḓa zwiṱitshi zwi vho isa nga maanḓa tshumelo kha vhathu u fana na musi Phalaphala FM i tshi ita zwa u ṋekedza dzi boreholes Thobela FM i tshi ita zwa u ṋekedza dzi wheelchairs, Munghana Lonene FM i tshi ita zwa u ṋekedza zwishumiswa zwa vhafumakadzi. Ndi sokou vhona unga ndi zwiṅwe zwa zwithu zwe ra zwi thoma hafhu zwine u ya phanḓa ra fara nga u ralo zwi ḓo vhonala uri heinoni ndi khaedu ya lushaka. Mushavhi, ṱhamusi muthu a nga tama u ḓivha uri kha heyi miṅwaha yoṱhe ho vha na tshanduko u bva tshe vha thoma u shuma u swikela ṋamusi vha tshi khou ri masha. Muthu a nga tama u ḓivha uri ndi zwifhio zwihulwane zwine vha nga tou zwi topola uri dzo vha dzone tshanduko khulwanesa khavho musi vha SABC nga u pfufhifhadza? Eh, nṋe tshanduko khulwane ndi ya uri ndo i vhona musi ndi SABC ndi tshi thoma u swika tshumelo kushumele ko vha kwo fhambana uri muṅwe na muṅwe u shuma eh, o sedza sia ḽawe fhedzi sa tshiṱitshi fhedzi tshanduko khulwane khulwane ndi ya uri zwino SABC i shuma yo no vha eh, tshumelo ine ya fanela uri i vhuise masheleni Zwi tshifhinga tsha kale zwo zwi siho sokou shuma uri ri khou ita mafhungo a public mandate zwino ho no vha na ṱhoḓea ya uri musi ri tshi shuma ri vhone uri ri fanela uri ri vhe sustainable ri vhe na nḓila ine ra nga dzhenisa masheleni uri heinoni khasho ya lushaka i ye phanḓa i tshi khou tshila. Ṱhamusi mushavhi tsha u fhedzisela nga sekende dza furaru ndi tsha uri ṋamusi ndi ḓuvha ḽa u fhedzisela ḽa vhaswa vha ri mini kha vhaswa vhane vha nga vha vha khou tama u dzhia buḓo ḽa khasho na uri u ṱuwa havho Ndi u fhela zwiḽa zwine ra ri ndi golden generation na ye ya vha hone SABC nga u pfufhifhadza. Ndi vhona unga ndi nga ṱuṱuwedza vhaswa uri heinoni nḓowetshumo ya zwa vhudavhidzani ndi yavhuḓi nga maanḓa, kha vha lingedze u dzhena arali vha na dzangalelo. Mafhungo ndi uri muthu kha fune zwine a ita zwone, fhedzi zwithu a zwi shanduki hu tou shanduka kuitele kwa zwithu. Ndi vhona unga khasho i ḓo dzula i tshi ṱoḓea vhathuni, riṋe ri fanela u sedza nḓila ine ra isa ngayo khasho yatsho kha vhathu ngauri zwithu zwo no tshentsha ro no vha kha digital age. Mushavhi, ro livhuwa a ḓo vha madekwana avhuḓi na u vha tamela mashudu hanefho hune vha ḓo vha vha tshi khou ya hone. Ri khou livhuwa u shuma navho. Nda. Ndaa. Mathina vho ndi Vho Freddy Sadiki vhe ra vha ri tshi khou amba navho vhane vha khou ṱutshela u shuma fhano SABC ngauri tshifhinga tshavho tsha u notha tsho swika.